Tsis pub ti kiag no tas nyav. Tsis ti kiag no. Lub no mas, los mus qab tus ntej, thab nej mas tus lub kawg twg lub mas mus thab rau tus ntej ib zaum ob na. Ho tseem laim no mas tias yog tus yeej tus mus tseem ob tus. Mas nej tus yeej ntau txhab ntau nyiam nws tsis muaj zog ne. Peb lwm peb lwm nws peb tus txhab txhab. Tus tau ua ntej. Koj mus nrog tus ntej no na. Neb txhawb tas mas koj nrog tus no na. Pab los mas Vim Chib. Hle khau rau, hle khau rau, hle khau lawm peb tua hu rau. Tus ba mus txog tus hais. Thiab pem no yog yeej os. Ib txhij lauj. Cab yog teeb ntsuam, teeb ntsuam. Ua cas nkawd tus muaj ntsuag tuaj, muab tais. Tus muaj ib tus hais xwb los. Tus muaj ib tus hais mas. Ob tus no ua ntej. Mas muab mais los, muab mais los. Yam sis tsheb tej muab los nrog koj tua, yog yeej xwb na nqa 300 pem li. Toob Nais thiab Tswm Tswv yeej ob tug mas thiaj ib yam na, hais yog siab. Ua nyiam. Ib, ob, peb. Muab koj lub hau caum tib qe yog. Niag qe qe mus. Ib, ob, peb. Tus dab loj dua los mas, tus peb me dua. Tos peb tus ntsuag. Nej tsis cia tsam peb tus pas nqa nqaim thiab tas nej txaj muag li. Laj hais tsis hais, laj hais lub ntsis mas peb tsis tau loj. Peb coj ib lub ntsis muaj ntau. Tus pas. Tus hais yog rau tus muaj rau lawm. Los los los, nws xib lawm. Los los los. Tus pab tus hais, pab li. Ob tug no mas cia saib tus twg yuav tsis tau paub. Ib, ob, peb. Nej muab niam tab tshum no ne. Lam ntxuav mob dua xwb. Lim Tswv Kaum, npam li, yeej vas. Koj yuav 200 nce toj, yuav 200 mus li. Tsis yog, yuav ob qho ntag, yuav ntau na. Lawv nim lawv tsis tau no tsis tuaj ua lwm.